Dok, saya batuk nih dok, terus tadi malam juga demam tinggi. Hati-hati, kalau misalnya ada batuk dengan demam tinggi, ada kemungkinan ke arah pneumonia. Terus gimana dong dok? Tenang saja, saat ini dengan penanganan yang baik, pneumonia bisa sembuh dengan baik juga. Namun hati-hati pada pasien-pasien lansia ataupun usia masih muda, anak-anak. Kadang-kadang penyakit pneumonia bisa memberat pada usia-usia seperti itu. Namun jangan khawatir, untuk saat ini kita ada vaksin PCV. Vaksin PCV ini akan bisa mengurangi resiko pneumonia untuk menjadi berat. Untuk saat ini, vaksin PCV juga tersedia di Adi Husada Kapasari. Oh gitu ya dok, terima kasih ya dok. Sama.